Лазарь Степанович Филиппов 1939 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Сургуулук нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Барахов аатынан орто оскуоланы бүтэрээт, Правда колхоз киин учаастагын кулуубугар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Икки сыл үлэлээт, Москубатааҕы тутааччы инженер үөрэҕэр туттарсыбыта. Үрдүк үөрэҕин туйгуну бүтэрэн баран Дьокуускайга тутулла турар күөх төлөн хаһаайыстыбатыгар дириэктэринэн ананан кэлбитэ. Лазарь Степанович Дьокуускайга айылҕа гааһа киириитин дьаныспыт уһансыбыт дьонтон биирдэстэрэ буолар. Кини үлэлиир кэмигэр гаас киин электрическэй станцияҕа уонна биэһин төрдүс квартал дьиэлэригэр киирбитэ. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр үлэлээбит үлэлэрин түмүгэр Алдан Горгаз тэрилтэ отучча сылы быһа үчүгэй условияҕа үлэлээбитэ уонна кинилэр төрүттээбит газовай хаһаайыстыбалара баччааҥҥа үлэлии турарыттан мин астынабын уонна үөрэбин. 1970 сыллаахха Саха Республикатын правительствота уураах таһааран турар. Ол быһыытынан хас, хас сүүс квартира айыттан биир квартираны газ үлэһиттэригэр специально анаан биэрэллэр этэ. Онон биһиги квартира боппуруор хаһан даҕаны улахан кыһалҕаны көрбөтөхпүт. Онно мин эмиэ улахан махталлаахпын. 1969 сылтан Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччытынан, кылаабынай инженеринэн талыллыбыта. Онтон кинини Ленскэйгэ газ, нефть уонна геологическай чинчийиини тэрийэргэ анаабыттара. Бу бириэмэҕэ Орто Ленскэйдээҕи уонна Битиимнээҕи газ, нефть экспедициятыгар көхтөөх кыттыыны ылбыта. Кини көмөтүнэн уон сыл иһигэр билигин биллэр газ, нефть баар сири биллибитэ. Лазарь Степанович промышленнай оттук миниистиринэн үлэлээбит алта сылын иһигэр министиэристибэ барыһа түөрт төгүл үрдээбитэ. Бэйэтин идеологиятын гар хаалан, хааларын таһынан билигин Карл Маркс, Фридрих Энгельс, Владимир Ильич Ленин, Иосиф Виссарионович Сталин дьоҥҥо тугу кинилэр идеологиялара туһалыахтааҕын уонна туһалаабытын ол туһунан хапсиир хас даҕаны монографиялаах, кинигэлээх. Тоҕус уонус сылларга үлэ миниистиринэн үлэлии сылдьан республикаҕа дьарыктаах буолуу кииннэрин тэрийбитэ бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри промышленность миниистирин солбуйааччытынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Үлэлээбит сүүрбэ сылын устата кини икки министиэристибэ атаҕар туруутугар сүҥкэн үтүө кылааттаах киһинэн буолар.